فرث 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 واسي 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 هورت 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 saga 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 búa til búa til búa til búa til skuggi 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 á milli á milli á milli á milli fyrirtæki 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 útsýni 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 hreyfing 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 ferð ferð vasi vasi hort hort saga saga búa til búa til skuggi skuggi á milli á milli fyrirtæki fyrirtæki útsýni útsýni hreyfing hreyfing Olusk. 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 Kvítkál. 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 Tækni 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 sérstniðin sérstniðin sérstniðin
Sjöstnöðin. Lof. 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 Rulla. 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 Rött. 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 Kæru. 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 Veðja. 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 Niðurstaða. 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 Ósk. Ósk. Hvítkál. Hvítkál. Tækni. Tækni. Sjöstnöðin. Sjöstnöðin. Lof. Lof. Rulla. Rulla. Rött. Rött. Kæru. Kæru. Veðja. Veðja. Niðurstaða. Niðurstaða. Sýnisort. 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 Nó. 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 Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Flugmaður. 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 Eyja. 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 Eldri. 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 Þorp. Þorp.
Þorp. Þorp. Skipstjóri. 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 Hátt. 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 Sýnishorn. Sýnishorn. Nó. Nó. Þrumu veður. Þrumu veður. Í gegnum. Í gegnum. Flugmaður. Flugmaður. Eyja. Eyja. Eldri. Eldri. Þorp. Þorp. Skipstjóri. Skipstjóri. Hátt. Hátt. Undra. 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 Slys. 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 Fjársjóður. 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 Op. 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 Vakandi. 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 Ástæða. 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 Skin. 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 Tilgangur. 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 Reikistjarna. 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 Tapa. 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 Undra. Undra. Slys. Slys. Fjársjóður.
Fjársjóður. Opp. Opp. Vakandi. Vakandi. Ástæða. Ástæða. Skinn. Skinn. Tilgangur. Tilgangur. Reikistjarna. Reikistjarna. Tapa. Tapa. Umræðu. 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 Laun. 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 Húsgögn. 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 Gott. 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 Stykki. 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 Laukur. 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 Skell. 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 Þróa. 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 Ýmsar. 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 Mennta. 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 Umræðu. Umræðu. Laun. Laun. Húsgögn. Húsgögn. Gott. Gott. Stykki. Stykki. Laukur. Laukur. Skell. Skell. Þróa. Þróa. Ýmsar. Ýmsar. Mennta. Mennta.
Íbúð. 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 Hlíða. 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 Neta. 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 Hæl. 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 Finnst. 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 Villa. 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 Varla. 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 Þvottahús. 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 Sofandi. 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 Mikið. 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 Íbúð. Íbúð. Hlíða. Hlíða. Neta. Neta. Hæl. Hæl. Finnst. Finnst. Villa. Villa. Varla. Varla. Þvottahús. Þvottahús. Sofandi. Sofandi. Mikið. Mikið. Stigi. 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 Innan. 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 Keppinautur. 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 Sjón. Sjón. Sjón.
Sjón. Ermi. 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 Markfalda. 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 Nema. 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 Flókið. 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 Svara. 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 Drulla. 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 Stigi. Stigi. Innan. Innan. Keppinautur. Keppinautur. Sjón. Sjón. Ermi. Ermi. Markfalda. Markfalda. Nema. Nema. Flókið. Flókið. Svara. Svara. Drulla. Drulla. Hæfileika. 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 Mars. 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 Andardráttur. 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 Vinna. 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 Gistiheimili. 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 Kastala. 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 Glæpur. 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 Nál. Nál.
Nál. Nál. Lifta. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Hæfileika. Hæfileika. Mars. Mars. Andardráttur. Andardráttur. Vinna. Vinna. Gistiheimili. Gistiheimili. Kastala. Kastala. Glæpur. Glæpur. Nál. Nál. Lifta. Lifta. Halda áfram. Halda áfram. Endurskoðun. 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 Byrja. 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 Setning. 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 Sammála. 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 Dauður. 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 Tíma. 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 Þyngt. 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 Alvöru. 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 Kerti. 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 Virkur. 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 Endurskoðun. Endurskoðun. Byrja. Byrja. Setning.
Setning. Sammála. Sammála. Dauður. Dauður. Tíma. Tíma. Þyngt. Þyngt. Alvöru. Alvöru. Kerti. Kerti. Virkur. Virkur. Náttúran. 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 Einmana. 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 Undir. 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 Spenntur. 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 Hlutfall. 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 Snjallt. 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 Vakna. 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 Meðan. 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 Huga. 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 Yfirborð. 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 Náttúran. Náttúran. Einmana. Einmana. Undir. Undir. Spenntur. Spenntur. Hlutfall. Hlutfall. Snjallt. Snjallt. Vakna. Vakna. Meðan. Meðan. Huga. Huga. Yfirborð. Yfirborð.
Skortur. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Fara. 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 Uppgötva. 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 Fræ. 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 Falleg. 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 Virði. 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 Móta. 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 Mið. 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 Gestgjafi. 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 Skortur. Skortur. Hætta við. Hætta við. Fara. Fara. Uppgötva. Uppgötva. Fræ. Fræ. Falleg. Falleg. Virði. Virði. Móta. Móta. Mið. Mið. Gestgjafi. Gestgjafi. Samskipti. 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 Ritgerð. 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 Reglulega. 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 Kvarta. Kvarta. Kvarta.
Kvarta. Tilkynna. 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 Starf. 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 Samband. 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 Beta. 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 Spjall. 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 Þunglindi. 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 Samskipti. Samskipti. Ritgerð. Ritgerð. Reglulega. Reglulega. Kvarta. Kvarta. Tilkynna. Tilkynna. Starf. Starf. Samband. Samband. Beita. Beita. Spjall. Spjall. Þunglindi. Þunglindi. Tjá. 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 Sársauki. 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 Hveiti. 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 Ævintýri. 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 Sviði. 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 Rust. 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 Undarlegt. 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 Rukla saman. Rukla saman.
Ruggla saman. Ruggla saman. Deila. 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 Sandur. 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 Tjá. Tjá. Sársauki. Sársauki. Kveiti. Kveiti. Ævintýri. Ævintýri. Sviði. Sviði. Rust. Rust. Undarlegt. Undarlegt. Ruggla saman. Ruggla saman. Deila. Deila. Sandur. Sandur. Tengja. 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 Óvinur. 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 Nágranni. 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 Bardagi. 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 Vonsvikin. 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 Skjóta. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Engill. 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 Saltur. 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 Berg. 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 Tengja. Tengja. Óvinur. Óvinur. Nágranni.
Nágranni. Bardagi. Bardagi. Vonsvikin. Vonsvikin. Skjóta. Skjóta. Æfa sig. Æfa sig. Engill. Engill. Saltur. Saltur. Læknisfræðinlegt. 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 Öðruvísi. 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 Nagli. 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 Skjal. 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 Gera. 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 Vináttu. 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 Eiður. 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 Rautt. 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 Pilla. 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 Vave. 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 Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Öðruvísi. Öðruvísi. Nagli. Nagli. Skjal. Skjal. Gera. Gera. Vináttu. Vináttu. Eiður. Eiður. Rautt. Rautt. Pilla. Pilla. Vavi. Vavi.
Klifra. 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 Undirbúa. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Ljós. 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 Fullkomin. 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 Rökrétt. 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 Erfitt. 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 Ósigur. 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 Jarða. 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 Nauðsynlegt. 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 Klifra. Klifra. Undirbúa. Undirbúa. Hér að framan. Hér að framan. Ljóð. Ljóð. Fullkomin. Fullkomin. Rökrétt. Rökrétt. Erfitt. Erfitt. Ósigur. Ósigur. Jarða. Jarða. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Maga. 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 Hitastig. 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 Hitastig.
bekk. Hermaður. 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 Átak. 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 Vísvitandi. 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 Stoltur. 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 Heilsugæslustöð. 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 Engin. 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 Bæta við. Bæta við. Maga. Maga. Hitastig. Hitastig. Hermaður. Hermaður. Átak. Átak. Vísvitandi. Vísvitandi. Stoltur. Stoltur. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Engin. Engin. Aldrei. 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 Blaði. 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 Minka. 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 Blokk. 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 Batna. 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 Hæð. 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 Líka. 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 Þótt. Þótt.
Þótt. Þótt. Geisla. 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 Höfuðborg. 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 Aldrei. Aldrei. Blaði. Blaði. Minka. Minka. Blokk. Blokk. Batna. Batna. Hæð. Hæð. Líka. Líka. Þótt. Þótt. Geisla. Geisla. Höfuðborg. Höfuðborg. Tilkynna. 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 Brána. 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 Kostur. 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 Gildi. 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 Kurtes. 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 Millioner. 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 Upphátt. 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 Alveg. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Tilkynna. Tilkynna. Brána. Brána. Kostur.
Kostur. Gildi. Gildi. Kurteis. Kurteis. Miljónir. Miljónir. Upphátt. Upphátt. Alveg. Alveg. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Skiptast á. Skiptast á. Nemandi. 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 Hæpni. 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 Staðreynd. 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 Bogi. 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 Tækifæri. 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 Stríð. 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 Grunnur. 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 Vista. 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 Ramma. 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 Samtals. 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 Nemandi. Nemandi. Hæpni. Hæpni. Staðreynd. Staðreynd. Bogi. Bogi. Tækifæri. Tækifæri. Stríð. Stríð. Grunnur. Grunnur. Vista. Vista. Ramma. Ramma. Samtals. Samtals.
Röð. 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 Merkja. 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 Jörð. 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 Listi. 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 Skemmtun. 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 Frelsi. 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 Sjúkdómar. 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 Verkefni. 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 Háskóli. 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 Ræða. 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 Röð. Röð. Merkja. Merkja. Jörð. Jörð. Listi. Listi. Skemmtun. Skemmtun. Frelsi. Frelsi. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Verkefni. Verkefni. Háskóli. Háskóli. Ræða. Ræða. Birtast. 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 Brúðkaup. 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 Klefi. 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 Skoða. Skoða. Skoða.
Skoða. Vængur. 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 Úlingur. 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 Her. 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 Útskrifast. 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 Eðlilegt. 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 Hita. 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 Birtast. Birtast. Brúðkaup. Brúðkaup. Klefi. Klefi. Skoða. Skoða. Vængur. Vængur. Úlingur. Úlingur. Her. Her. Útskrifast. Útskrifast. Eðlilegt. Eðlilegt. Hita. Hita. Fær. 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 Opinber. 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 Eik. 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 Verð. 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 Himinn. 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 Giska. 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 Sápu. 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 Nokkrir. Nokkrir.
Nokkrir. Nokkrir. Umhverfi. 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 Forðast. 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 Fær. Fær. Opinber. Opinber. Verð. Verð. Himinn. Himinn. Giská. Giská. Sápu. Sápu. Nokkrir. Nokkrir. Umhverfi. Umhverfi. Forðast. Forðast. Rúm. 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 Virðingu. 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 Verð. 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 Aðal. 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 Strax. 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 Lif. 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 Aftur. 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 Breið. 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 Blása. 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 Svæði. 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 Rúm. Rúm. Virðingu. Virðingu. Verð.
Verð. Aðal. Aðal. Strax. Strax. Lif. Lif. Aftur. Aftur. Breið. Breið. Blása. Blása. Svæði. Svæði. Áskorun. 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 Dögun. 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 Yngri. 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 Heil. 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 Staða. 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 Miðlungs. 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 Meðal. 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 Staðbundin. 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 Þögn. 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 Leiða. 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 Áskorun. Áskorun. Dögun. Dögun. Yngri. Yngri. Heil. Heil. Staða. Staða. Miðlungs. Miðlungs. Meðal. Meðal. Staðbundin. Staðbundin. Þögn. Þögn. Leiða. Leiða.
Skína. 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 Festi. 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 Romantisk. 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 Samfélag. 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 Heiðarlegur. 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 Tilfinning. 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 Samningur. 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 Starfsfólk. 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 Gestur. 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 Bardaga. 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 Skína. Skína. Festi. Festi. Rómantísk. Rómantísk. Samfélag. Samfélag. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Tilfinning. Tilfinning. Samningur. Samningur. Starfsfólk. Starfsfólk. Gestur. Gestur. Bardaga. Bardaga. Feimin. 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 Viðvörun. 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 Útskýra. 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 Náungi. Náungi. Náungi.
Náungi. Sturtu. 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 Örlítið. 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 Hætta. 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 Höndla. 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 Helvíti. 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 Landamærin. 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 Feimin. Feimin. Viðvörun. Viðvörun. Útskýra. Útskýra. Náungi. Náungi. Sturtu. Sturtu. Örlítið. Örlítið. Hætta. Hætta. Höndla. Höndla. Helvíti. Helvíti. Landamærin. Landamærin. Endurtaka. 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 Rót. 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 Endanleg. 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 Dómi. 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 Now. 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 Pop. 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 Sal. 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 Krukku. Krukku.
Krukku. Krukku. Herferð. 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 Hvar. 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 Endurtaka. Endurtaka. Rót. Rót. Endanleg. Endanleg. Dómi. Dómi. Ná. Ná. Sal. Sal. Krukku. Krukku. Herferð. Herferð. Hvar. Hvar. Tvisvar. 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 Hugur. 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 Loki. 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 Vandræði. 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 Viðskipti. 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 Rétt. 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 Dagblað. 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 Dælt. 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 Sett. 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 Minniháttar. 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 Tvisvar. Tvisvar. Hugur. Hugur. Loki.
Loki. Vandræði. Vandræði. Viðskipti. Viðskipti. Rétt. Rétt. Dagblað. Dagblað. Dælt. Dælt. Sett. Sett. Minniháttar. Minniháttar. Festa. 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 Verslun. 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 Sterkan. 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 Tól. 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 Einmitt. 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 Strand. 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 Skifta. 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 Mitti. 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 Passa. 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 Heppnast. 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 Festa. Festa. Verslun. Verslun. Sterkan. Sterkan. Tól. Tól. Einmitt. Einmitt. Strönd. Strönd. Skifta. Skifta. Mitti. Mitti. Passa. Passa. Heppnast. Heppnast.
Bilið. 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 Óvart. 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 Máttur. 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 Árás. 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 Starva. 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 Pakki. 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 Venta. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Venja. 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 Veðurfar. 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 Bilið. Bilið. Óvart. Óvart. Máttur. Máttur. Árás. Árás. Starfa. Starfa. Pakki. Pakki. Venta. Venta. Annars staðar. Annars staðar. Venja. Venja. Veðurfar. Veðurfar. Hlut. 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 Verski. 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 Reynsla. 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 Mögulegt. Mögulegt. Mögulegt.
Mögulegt. Staður. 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 Áhersla. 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 Stöng. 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 Tímaritið. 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 Latur. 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 Þjófur. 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 Hlut. Hlut. Verski. Verski. Reynsla. Reynsla. Mögulegt. Mögulegt. Staður. Staður. Áhersla. Áhersla. Stöng. Stöng. Tímaritið. Tímaritið. Latur. Latur. Þjófur. Þjófur. Vaxa. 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 Met. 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 Þekki. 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 Tefja. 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 Vondur. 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 Hugrekki. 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 Kannski. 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 Tilheyra. Tilheyra.
Tilhera. Tilhera. Venjulega. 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 Heyrnarlaus. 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 Vaksa. Vaksa. Met. Met. Þekki. Þekki. Tefja. Tefja. Vondur. Vondur. Hugrekki. Hugrekki. Kannski. Kannski. Tilheyra. Tilheyra. Venjulega. Venjulega. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hamingjusöm. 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 Brenna. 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 Skordýr. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Mannfjöldi. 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 Fjórðungur. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Fagna. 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 Klárt. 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 Á bak við. Á bak við. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Brenna.
Brenna. Skordýr. Skordýr. Annað hvort. Annað hvort. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Fjórðungur. Fjórðungur. Grunn atriði. Grunn atriði. Fagna. Fagna. Klárt. Klárt. Tugi. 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 Lög. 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 Snúa. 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 Tónalegur. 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 Fjall. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Bragð. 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 Netto. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Tugi. Tugi. Lög. Lög. Snúa. Snúa. Tónalegur. Tónalegur. Fjall. Fjall. Átta sig á. Átta sig á. Bragð. Bragð. Netto. Netto. Nú þegar. Nú þegar. Draga úr. Draga úr.
Rafmaks. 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 Koti. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Uppbygging. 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 Járn. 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 Pottur. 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 Skin. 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 Teiknimynd. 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 Hrópa. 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 Satt. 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 Rafmaks. Rafmaks. Koti. Koti. Sækja um. Sækja um. Uppbygging. Uppbygging. Járn. Járn. Pottur. Pottur. Skin. Skin. Teiknimynd. Teiknimynd. Hrópa. Hrópa. Satt. Satt. Meða. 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 Aðgerðalaus. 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 Lofa. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Fyrirgefa.
Fyrirgefa. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Virðast. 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 Minnstur. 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 Beya. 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 Kvíða. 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 Stormur. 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 Meða. Meða. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Lofa. Lofa. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Brjóta saman. Brjóta saman. Virðast. Virðast. Minnstur. Minnstur. Beya. Beya. Kvíða. Kvíða. Stormur. Stormur. Á. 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 Málmur. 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 Svipað. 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 Æfa. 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 Forn. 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 Kenna. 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 Meðaltal. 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 Blessun. Blessun.
Blessun. Blessun. Sigla. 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 Þétt. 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 Á. Á. Málmur. Málmur. Svipað. Svipað. Æfa. Æfa. Forn. Forn. Kenna. Kenna. Meðaltal. Meðaltal. Blessun. Blessun. Sigla. Sigla. Þétt. Þétt. Mæta. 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 Lána. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Sérstaklega. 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 Haf. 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 Jafnvel. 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 Rátt. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Æsku. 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 Kannski. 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 Mæta. Mæta. Lána. Lána. Ímyndaðu þér.
Ímyndaðu þér. Sérstaklega. Sérstaklega. Hað. Hað. Jafnvel. Jafnvel. Rátt. Rátt. Þar til. Þar til. Æsku. Æsku. Kannski. Kannski. Grafa. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Til. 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 Góðgerðarstarf. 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 Jafnt. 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 Flæði. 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 Heilla. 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 Dómari. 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 Hvenær. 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 Grafa. Grafa. Taka þátt. Taka þátt. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Til. Til. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Jafnt. Jafnt. Flæði. Flæði. Heilla. Heilla. Dómari. Dómari. Hvenær. Hvenær.
Blindur. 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 Reyður. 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 Raunverulegt. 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 Mikilvægt. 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 Fylgja. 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 Tilraun. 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 Renna. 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 Efni. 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 Sekur. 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 Framtíð. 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 Blindur. Blindur. Hreyður. Hreyður. Raunverulegt. Raunverulegt. Mikilvægt. Mikilvægt. Fylgja. Fylgja. Tilraun. Tilraun. Renna. Renna. Efni. Efni. Sekur. Sekur. Framtíð. Framtíð. Án. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Einkennisbúningur. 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 Þó. Þó. Þó.
Þó. Undirstöðu. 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 Forvitin. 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 Þreyttur. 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 Ríkur. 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 Viðgerð. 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 Hætt. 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 Án. Án. Íttu á. Íttu á. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Þó. Þó. Undirstöðu. Undirstöðu. Forvitin. Forvitin. Þreyttur. Þreyttur. Ríkur. Ríkur. Viðgerð. Viðgerð. Hætt. Hætt. Risastórt. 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 Samþykkja. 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 Fullorðinn. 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 Áhuga. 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 Merki. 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 Þóku. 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 Kabli. Kabli.
Kapli. Kapli. Sveifla. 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 Vitlaus. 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 Risastórt. Risastórt. Samþykkja. Samþykkja. Fullorðinn. Fullorðinn. Áhuga. Áhuga. Merki. Merki. Þoku. Þoku. Kafli. Kafli. Sveifla. Sveifla. Vitlaus. Vitlaus. Hraður. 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 Hala. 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 Tvöfalt. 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 Traust. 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 Inntak. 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 Óformlegt. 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 Skulda. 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 Skuld. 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 Umfang. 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 Banka. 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 Hraður. Hraður. Hala. Hala. Tvöfalt.
Tvöfalt. Tröst. Tröst. Intak. Intak. Óformlegt. Óformlegt. Skulda. Skulda. Skuld. Skuld. Umfang. Umfang. Banka. Banka. Öld. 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 Skartgripir. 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 Hrættur. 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 Stela. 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 Mikill. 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 Eðli. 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 Heimskur. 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 Jarðaber. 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 Tilhneigu. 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 Eitur. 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 Öld. Öld. Skartgripir. Skartgripir. Hrættur. Hrættur. Stela. Stela. Mikill. Mikill. Eðli. Eðli. Heimskur. Heimskur. Jarðaber. Jarðaber. Tilhneigu. Tilhneigu. Eitur. Eitur.
Hluti. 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 Búast. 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 Jafnvægi. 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 Viss. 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 Ríkisborgari. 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 Eyðimörk. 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 Augnablik. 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 Sal. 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 Málfræði. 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 Með. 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 Hluti. Hluti. Búast. Búast. Jafnvægi. Jafnvægi. Viss. Viss. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Eyðimörk. Eyðimörk. Augnablik. Augnablik. Sal. Sal. Málfræði. Málfræði. Með. Með. Verkalýðsfélag. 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 Markmið. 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 Eiturlif. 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 Sljór. Sljór. Sljór.
Sljór. Heila. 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 Navi. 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 Hryllingi. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Smiður. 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 Snyrtilegur. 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 Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Markmið. Markmið. Eiturlyf. Eiturlyf. Sljór. Sljór. Heila. Heila. Navi. Navi. Hryllingi. Hryllingi. Slaka á. Slaka á. Smiður. Smiður. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Kallkyns. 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 Verin. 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 Kasta. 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 Ákæra. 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 Vopn. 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 Sérstakt. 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 Tyggja. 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 Í staðinn. Í staðinn.
Í staðinn. Í staðinn. Beint. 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 Dæmi. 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 Kallkyns. Kallkyns. Verin. Verin. Kasta. Kasta. Ákæra. Ákæra. Vopn. Vopn. Sérstakt. Sérstakt. Tyggja. Tyggja. Í staðinn. Í staðinn. Beint. Beint. Dæmi. Dæmi. Dagbók. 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 Ættingi. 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 Tungu. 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 Útsending. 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 Líkamlegt. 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 Keppni. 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 Hrár. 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 Kvikmynd. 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 Framundan. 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 Fjarlæga. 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 Dagbók. Dagbók. Ættingi. Ættingi. Tungu.
Tungu. Útsending. Útsending. Líkamlegt. Líkamlegt. Keppni. Keppni. Hrár. Hrár. Kvikmynd. Kvikmynd. Framundan. Framundan. Fjarlæga. Fjarlæga. Auður. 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 Svo. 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 Laus. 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 Hækka. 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 Pita. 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 Jarðvegur. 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 Vefja. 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 Duft. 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 Bending. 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 Útbreitt. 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 Auður. Auður. Svo. Svo. Laus. Laus. Hækka. Hækka. Pita. Pita. Jarðvegur. Jarðvegur. Vefja. Vefja. Duft. Duft. Bending. Bending. Útbreitt. Útbreitt.
Cross. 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 Tví. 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 Þráður. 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 Fast. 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 Þjóð. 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 Skipa. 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 Leið. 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 Musteri. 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 Ull. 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 Cross. Cross. Tví. Tví. Þráður. Þráður. Fast. Fast. Þjóð. Þjóð. Skipa. Skipa. Leið. Leið. Musteri. Musteri. Einn. Einn. Ull. Ull. Æðislegt. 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 Þykkt. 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 Hósti. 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 Duglegir. Duglegir. Duglegir.
Dugleir. Dropi. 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 Þjást. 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 Bakgrunnur. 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 Herra. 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 Áhrif. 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 Þægilegt. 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 Æðislegt. Æðislegt. Þykkt. Þykkt. Hósti. Hósti. Duglegir. Duglegir. Dropi. Dropi. Þjást. Þjást. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Herra. Herra. Áhrif. Áhrif. Þægilegt. Þægilegt. Öðlast. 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 Menning. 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 Þræll. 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 Hápunktur. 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 Sjóða. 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 Skattur. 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 Járnbrautum. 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 Mistakast. Mistakast.
Mistakast. Mistakast. Ákveða. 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 Framleiða. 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 Öðlast. Öðlast. Menning. Menning. Þræll. Hápunktur. Hápunktur. Sjóða. Sjóða. Skattur. Skattur. Járnbrautum. Járnbrautum. Mistakast. Mistakast. Ákveða. Ákveða. Framleiða. Framleiða.